Siap-siap minum bodrek. Berani-beraninya dua hewan ini ngeliatin tukang las ngelas. Gak pakai safety. Jangan ditiru ya, teman-teman. Karena ngelas tanpa helm, situ bukan keren, tapi nyari masalah. Cahaya lasnya bisa bikin mata kamu keinget mantan yang udah bahagia. Perih, silau, dan nyesek. Ingat ya, mata kamu cuma dua, bukan spare part yang bisa diganti. Tag teman kamu yang masih sok kuat ngelas tanpa helm.